pen bang korte atum apot te pen nangchetong thek apot. Aphrangsi itum ahin pen itum aphan choro pajirlo. Si itum pini labangso pherangke amei kephan nangkok alamthe abangke kadokave ta chini-iklo. Karbi Anglong along lapuson kedamtang apor sitame along along kachesong pen chenglok. Labangso PGR VGR aputhak apot Council atum pini arni anta labangso eviction, PGR VGR alongle along eviction klem damde labangso aputhak apotsi pini. Pini Karbi Anglong arat aphan pachini aphansi itum labangso press meet aphan. Si lalo press meet aphan nangkok alamthe abangke itum non kevangji tarik 9 lapen ke tarik 11 an, tarik 19, 10, 11 arni an itum Dongkamukam circle along labangso PGR VGR aputhak apot, same time demonstration labangso kachesong panu pon-ikji. Si Karbi Anglong arat aphan kachiningri alamthe abangke labangso kachesong ahut kadokave Karbi Anglong arat do-an kepeding pen sarpi sarpi pen chenglok. Labangso amei along nangchetongdun pen ke aphansi itum Karbi Lo Charli Asong lapen ke itum song, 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 di kaprek kaprek asong do. So, song itum kachiningri alamthe abangke lasi angton pen alam, bo pinan alam do abangke pu alanglitum ahin, Nisong Rongphar lapen pu Angtong Ingti alanglitum ahin pensi paklang pon-ikpo. Si neli ahin pen alanglitum ahin pen apot di pon-ik. Langthom aphan abangsi itum dak Dongka Revenue Circle along masa dak mei padoponpo sit-in demonstration. Halaksi kecho kejun kesang nangchenglok dak nithom apharman ke dak chesongpo. Tame halaso kachesong abangke dak Dongkamukam along le dochot halapuson kalilo. Lapuson kachesong ke Karbi Anglong angkangpi ke atok ano ta lapuson kachesong abang pale dam-etpo. Hanahok along tin konat town area punoi dak ahavar lo pangtheksi kososo constituency ma hala abangke constituency pulang lo. Area wise pangthek pensi rat kachingrum kejoi kedim ke along an abangke nelitum ahin pen ke halaso kachesong angthun abangke rat chitu nangji pu halaso kachesong angthun abangke kapameme, pamemeji aphan abangke nelitum ahin pen ke pale dam-etpo lapen hadak abangke isi kachesong angthun abangke lapusi padambompo. Non non penang an asongja atum pen itum kachingki kachethan kachingvai do. Karbi Anglong penang asongja atum do theme konane kachingki kachethan asapso kache kahelo ajoine pen kachesong along klam along kevang BS lapuson atum ta do, konane kevang atum ta do, konane kevang atum ta do. Lasi hala kevangji lang kevangve pu alam pen anpar abang ta kachingki kachethan kapahemso lapen kachingki kachethan apai kapacheton apot abangsi non along abang asapso apor abang enik chetlo. Karbi Anglong arat abang thurpak sa anuttin ta labangso kachesong kopilo kaman puke. Keham lo ma, kesang lo ma, kelak lo ma, mane chesongse lo ma pu halason alamsi penang klang tame laso kachesong ke la kesangse, lapen chunche tik abang kesangse, lapen chunche tik abang ke pusi arjap thipo lake nelitum det kalilo Karbi Anglong arat do-an atum an ke anuttin along ta labangso karjap nangji arpu abang ke anuttin along do-iklo. Lasi laso kachesong along konane kechokche kelilim dokok pulote nanglitum nangpakengdun-oi, kethe kachini aphuthung ave apot sitame kachekhamkhe, kachiputot lapen kachejong abang ke nangne lason abang ke. Nelitum Inglong asopan phanangji pute Inglong asopan phalo. Ilitum Karbi Anglong along abang ke Karbi chepathe sinang, Karbi atum chephlak jam onglo, Karbi atum chethak jam onglo, Karbi atum ning isipet dode onglo si, Karbi atum ning isipet pen do sinang arjap sinang pu halabangso kapathe apot abangsi, Karbi chepathe sinang puchot komat Inglong asopan chepaheno nangji pu alam ke kali. Tame halaso angbong sitame chokchelang pu ajoine pensi nanglitum lapu kalilang, Inglong asopan aphan nangji, Inglong asopan ta pathe nangji pu inut banghini atum nangpudun do apotsi, alanglitum aphan choro lapuson apakengdun apot, alanglitum ateng pensi nelitum Inglong asopan aphalo, lasi laso along abang kevangji lang arni along abang ke kachiputot, kachiningje sit lapen kachejong seroi abang ave pen kosonsi kachesong apangtang pen ning isi pen kedo pen kosonsi labangso kachesong Karbi aman ateng kosonsi ingthur serak rakji ma pu halaso abangsi itum pathe nangpo. Lapen anpar abang ta ilitum pi apotsi chesong nangkok. Niphai throk arni kedamtang chiklo dak Karbi atum mekri meklang areng ahu keso nang, kekat nang dak aphurun aphurun dak hele ke hele penang aperang perung e, kitur kesang e ketheng e kechok halaso nangkachesong arni, ilitum atsor arni isi ultimatum pi. Halaso ultimatum kipi abang labang ke ni krepho itum piang pilo, hala ni krepho angbong council atum angbong jasemet pet abang ke alangtum biri ingkai ingkai ke hala ke nelitum chinine, nelitum kachini abang ke hala dak aron ri pen kedo alongle along abang ke sai tiki longledet nangpo. Halaso along abang ke nangtum biri ingkai noi ingkoi ke noi, nelitum kachini abang ke halaso alongle free land along abang ke alangtum ahin pen abang ke tongsokot pen kopine scheme dengnoi, kopine sondak dak thengpi rongpi punoi jat no hadak alangtum klemdoi. Lapen anpar abang ke alangtum trading license ingthan un-e pusi ajakong alang ingthan un-e pu alangtum chipu. Sitame hala abang ke lam bai lake lam kaningje ta, hala ke kethekdakde alam si alangtum ni CM akehai Tuliram Ronghang kaningje pusi neli puji athe kopi apot ma, ilitum along trading license ka-cancel apot ajakong kedo, lake kadokave chini, lake ilitum aron along ketokdak halaso abang dolo. Lapen anpar abang ta illegal encroachers putan tene kosonsi non ado voter list amen dobom. illegal encroachers pu aron re si council pen ke eviction keklem nangpo pu eviction notice ta pi-etlo. Aron re pen kedo pusi dak ke longle along ta alanglitum free hand mukha along ta kopine biri kangkai pu alam ta ningje-etlo pune pini arni kopi apotsi Pawan Kumar Rai tame pini pi apotsi council along hoi dobom. Pini pi apotsi dak voter list along amen dobom, lasi lahai son thom son phli atum along isi ultimatum halaso arni kapajir dolo. Suri ake hai Tuliram Ronghang lasi labangso me ultimatum pi pajir longveklo. Ni 15 apor nangpipo, jongsi ni 15 angbong si klemkle pulo tangte nelitum ahin pen ke kachesong abang puthot ingthur nangkokpo, lapen kechesong aphan kengkam chejor nangkok, lapen rat tame ingthur nangkokpo pusi halaso arni itum lamthe paklang. Tame non an ni 15 soselo, non 20 chiklo jon kepleng thupo, tame non an ta alangtum biri kangpai alam si ningje rong. Stay order kelong ke lake don 22 atum si stay order kelong chot pusitame halaso pen anparta eviction keklemdetji aphan non alam klangkli. August 5 arni pini arni an kopisi High Court pen lamrai kipi ma, halaso lamrai kipi ta pini arni an kopi court along council advocate tong attend un'edet done ba arjap un'edet, halaso abang ta pini klardak nanglam paklangkle. Lasi amutpi abang ke ilitum kachechar, ilitum det kalilo. Karbi Anglong along kedo-an atum ke anuttin ta eviction keklemkledetji aphansi non council atum ke kabor-i lapen kethai lapen labangso PGR VGR along kedo aron re pen Karbi Anglong kedo Phuloni along VGR, Phelangpi along PGR along tame adak abang ke alangtum isi a-vote bank kapinchong pensi amethang serang hoi abang kelongverji aphansi kapathechot. Lasi lapuson abangphu atum aphan abang ke Karbi Anglong along nangli BJP kedo Karbi noi, Congress kedo Karbi noi, nangli badu noi, Karbi pu inglong aso kachini atum aphan ke lapuson abangphu aphan abang ke rong rup nangkilu tame pangthek nangji lapen kachesong angthun along ansose karta pen arong chipi aphan abang ke non anuttin along ta laso arpu do. Lapen pini jongsi laso PGR VGR kachesong erset prungset areng huki so men jongsi chunchedet pulo tangte laso kachesong akaprek kali, lake ilitum alongsi akechok ti jodi. Karbi atum sok pulo me kecho asonsi alamso chesong pen mepchok titi, alamso chesonglo pen milidet titi, alamso do bang keche kebeso ke bang lalok nangkangnek choi non ilitum aphan. Nelitum aphan nangkangnek choi abang ke oke, Karbi atum ke alamso ta pherepik, alamso kachesong ta ke sangrup titi puloksi bang nangkangnek choi nangji puthot atum si non nangkangnek choi atum si gong pasi. Jasemet pet abang ke laso PGR kachesong alongsi chunchedet lapen leledet lapen plengpledet pulote lake ilitum alongsi kechokche do. Laso kachesong ke lake council atum along ta kachari atum along kechokche thedung dolo lapen anparta ilitum rat atum alongsi laso kabor-i-edet, laso kapachuni aphan kengkam kachejor kemen kacheber seroi, hala pen anpar abang ta itum kesangrup hala ke ilitum alongsi kechokche do, lapen jongsi laso kachesong alongsi un-edet pune muke bang ilang porwang. Akaprek akachesong along abang ke ilitum kengkam chejor reji hala bangso ajakong kachepharang abang sungkung hangjangpo. Por abangsi anuttin ta laso abang ke matha parsik abangsi jasemet pen choningri lo. Lapen anpar abang ta laso akachesong abang ke non ilitum jasemet pet abang ke non Dongkamukam Phuloni dopo lapen andet abang ke Phuloni circle along dopo. Lasonsi Karbi Anglong along atok anu ta labangso kachesong angdeng abang dopo lapen det aphi do pune labang pleng-etlo pulo tangte akaprek akachesong abangsi ilitum dengthupo kachesong rokom abang. Lasi halaso abang ke rat pen lapusi chethan chimum ponpo, nanglitum aphan cheparju ponpo. Lasi anuttin ta songjapo songjapi saisilo pusi laso kachesong aklam ke anuttin tame nangbar cheroipo, nang-arjap cheroipo lapen ning chepathi cheroipo pusi nelitum pen ning theklo. Ini abdi tungduan choro pajirlo. Pini melihat pu KSA asongja pen than ponlo. Itum pini dak pherangke amei kephan nangkok jasemet abang ke non la Chiti achiklo mate September achiklo. Non la niphai 9, 10, 11 la nithom abang ke Dongkamukam Circle Office adung arai nelitum sit-in demonstration mate ingithip pen PGR, VGR aputhak kachesong padoponji la nithom 9, 10, 11. Lasi kechengsi alam abang ke pini Karbi Anglong atok ano rat det kedo-an aphan kachiningri abang le la 9, 10, 11 la nithom along abang ke nangtum cherap cheto abang dovek nangji, song party dhorom hala chipu chijong chipin pen ladak cherap cheto nang. Lapen komatne abang jongsi nithom ke dodun un-e pulo tangte arnisi do pen puthot ahem asai kemji patang nang pusitame dam ta chok sita la nithom angbong pen arnisi ma arnisi ke nangdodun an ta chok ke rat det aphan chiningri abang nang. Sita, oh, chelar chelar. Sitame songjapo, songjapi atum abang dak si dopo la nithom abang ke dak ingithip si dopo kecho kejun pen kechenglok kopima la nithom abang ke cheterek pen si dak Dongkamukam Circle Office atheng si do. Lasi kopi ajoine si laso a-PGR, VGR aputhak akachesong abang angthun ingthun nangbom ma pu jongsi komatne karju abang do pulo tangte kachini nang abang lahelo. PGR, VGR aputhak kechengsi Karbi Anglong Autonomous Council pen klemvekpo, eviction klemvekpo pu kapangdak arni abang ke Rat det chehok pulo, komatne amek phri pu abang lo, aning arong kata. Lasonsi kadokave ta aning arong lo. Voiphit seta non arni apor chok-et Karbi Anglong Autonomous Council pen eviction notice la-an la-an angbong pen ape ri chitudun nangpo, chetereng nangpo pu labangso notice alo pidet aphi seta, ha arni apor jut-et aphi seta non anta kacheterengji aphan mate katerengji aphan thang angring angthek amatsi klangjelang. Ante doklim nangpo ma? Mama chesong lang ke? Halabang charju sinang. Komat ne chesong ta ning dokde, hala le chesong ta ning dokde, komat kachesong si ning dokde nang ilitum ante. Ladak ilitum rat det ilitum laso labang charju sinang. Lasi lapu kajikhinde lok pulo tangte neliphan ta phan pharo ne ning dokdelo. Komat ne aphan ta 100% ne ning dokdelo. Seta pulo Karbi atum ta aphan jero la munpho, la ri munpho ta chingdonde, la chingdonde seta, la chingdonde pin seta, laso ri pensi an chukum bomlo. La kachingdonde angbong si pachingdon nangkok. Chetonpet ti un-elo. Seta la ri hong si do nangpo la munpho. Sola thaksi non laso kachesong PGR, VGR chun nangji pu jongsi ilitum ining aklong pen kamatha jongsi do pulo tangte, laso kachesong do nangkokpo, chun nangkokpo kente. Lasi rat det aphan chiningriji abangke manghu nangne, manghu nangne. Ilitum ason kaprek alam mathathe pin pen PGR, VGR along katerek katharli abangke chunvek nangji pu la eke mathathe pu la chori. Lahelo. Lasi kopi apotsi chesong nangkok ma pu amuhet la puponlo. Eviction notice pi-et tang-et aphi ta non anta eviction keklemji aphan thangnat ta angthek avelang. Lasi pini nelitum rat athengno si pini ningjelo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari ponsi ya lake hai Tuliram Ronghang pin Karbi Anglong atum Karbi Anglong arat aphan chobaidetlo. Chobaidetlo pu athe abangke eviction notice pi-et aphi ta eviction klemkle. Eviction klemkledet anta kalilang, hala PGR arlo kedo atum aphan non anta beha bepar ta paklem longbomlang. Ante dak matha sinang, halatum aphan katerekji ma, mane kangthurji ma? Hala beha bepar paklem longbom ke lake kangthur kalilang mate. Lasi council atum aphrangsi lam chepeklar tha. Katerekji ma, kangthurji ma? Katerekji ma, kapachingthurji ma? Halaso abang lam peklar tha. Jongsi terekpo pulo tangte kopisi dak kapachingthur bom nanglang? Kopisi business avarsai kipi bom nanglang? Jongsi terekvekpo, tharlevekpo pulo tangte kopisi dak sai pati kibom nanglang? Lasi katerekji ma, kapachingthurji ma latum aphan, PGR arlo kedo atum aphan, halaso alam abang council le peklar tha. Seta non amat ilitum kachini abangke katerekji aphan aning hanghedet si kapachingthurji aphansi aning hangrong. Lasi he mohet Ronghang asangho ta pulo council pen fencing asai si klemji, biri kangpai asai si klemji pu. Lasi biri ingpaiji ma ingpaipe ma council alam. Biri ingpai ning puke Karbi Anglong lo bang chok inut nat amrita ningje ser hang ser bang ave. Biri ingpai ning puke. Eviction klem nangji pusi ningje. Trading license ingthan pet si dak beha bepar keklem bang ingtonkok nangji pusi kaningje. Sai katiki ington nangji pusi dak kaningje. Pini dak